Salut Diorol, Irio, Eziom de Berendro et leur forum Michérel evit gwelet ma gendalc'h mahad a laboure brezhoneg da greski pe ma vez lakaet en arvar gant digresk ar yalc'haj au publik. Une tregont stand bennek, daougant hanterkant a dut, deskardet tumerduriev hiri brehonnek dreistol, behera trizekvet forum un impli brehonnek, undro e wilot, de auzeng ou d'azont. Ouezet moi ma studio ar vloa dremenet, e oa studio divarben an endro, marteze gant ariez e vo gret abadennou bihan gant ar vugale pe gant tud gour divarben an endro. A daoust a hevredigeriev boulakei diesa a fet ar gant ir maremin, I heus labour atav I ye vro. I homni klar vinan, I junet studio yev nevez o peu 2 jours d'ur blemma avec du nail antenne. Az vous retendan mounet laborat de atersain a ben un dut gwi a vian, ne son ma peus gret du formation trimise, vermise mar aver de chotrawal avec 11 gendut gwi a vian puis un diesan en drossen. Dor tu anu bapa ar imeuri tuteng tu debe avei mereng ur hampa ou han. Daoust ar gempouez a fet ar gant, bout breskor breskan. Ar c'hompouvakansoù a ouzek d'an kevredigechia. Hag bezez ur bern da skouer bezez lod o deus digresket o chinik, pe gern o doa ket a traoar ar c'han. Don ar rom ben da zechel ur chinik a zo dedenus vid ar familloù hag a vid ar bugale, met ma veke chikouret mior an entadze, ben pemp et degloa, e zaio var zigresk a evo kemui deus kiniget c'hompouvakansoù siwes. I korf degvle e kresket marad ar labour I brehoneg a zaouidjen dregant. A hevredigeriev o deus krouet ur bochat pochtaou, eus ipand liez a sekouria war galou daou publik. Stер de wale meid redel a red ur sort e ve dalred madawar d'un ar gant roet de neus a durioù I brandeg, d'ur hevredigeriev pe d'ur stalioù ur ra brandeg a dreistol d'ure ou deus pochtaou labour. Daouvil a bochtaou lanamzer stambil I brehonnek eus o hiri wende, muioc'h mu a neuhe e embregerehiev a strolegehiev lehel, met en deskardurehe e kaoer ar muioc'h a labour atav. Ar postou dieup a zo kentor postou en entenou du yezek, pegur postou en yezek zo tapet gant skolerien dija. Var lenne ar concours du yezek publik e oa un tregont post bennak. Ar blaman ne oezont ket c'hoaz pet post a vo met tro dro tregont sur a war. Labour zo, place zo, evit labour, evit labourat, setu se zo koz c'hoant meus da bezañ skolerez. Ya, a da deski brezhoneg. I pen ur bet, I ma atav un anter hag ur pochtaou labour I brehonnek, met en ila juilen e kresk ur foun a plan un ezomeu a vrehoneg ur yon I bet ur labour. Dimers e vo roet prichou da zon ar brezhoneg d'un toulad aouzadurioù a gignienou a gas ar yez var raok, setu ar hevredigerioù de sachet evez ar jury ar blamant. Nevesad a leorioù brezhoneg gouit ar vugale hag o zut. Sed a repal ti erminik. Eugenia ve olivan a Gwendoline hag Estelle o labourat war an testennou. Fiskon. Prim hin bet gouit emban daou leor, skritelou a c'hoarioù, hag un trede zo war ar stern. Daou lasso hep ken o da desk e brezhoneg gant ur stumad ur hir. Ur profker a resev Haroun hag e dut Apolline a Moritz. En breton. Ma leor kentan ave profet d'ar babigou ganet e hospital mantroulez bouefin mis du. Ar kroutat kroadour. Un doar e hewit dibistik da ledan brezhoneg e touez ar geiren. Geloudra ferre c'hoant mont pelloc'h o skoliata o bugel e brezhoneg. Mecher da bade ezan ervlan kichen an naonet. Selen, Noé, Paul, Rudy, a Solen a ledi vach force pegemen. Dibaouen distro skol e talc'h ur pemzek bugel benaket gant ar brezhoneg e mez ar skol Bob Mecher. Ja, Paul. Evit tenor da roger? Ja. Posube a drugare da skip pai kreizen du di patati an ini kentan e brezhoneg e ligar atlantel.